José, Selva del Perú, esta congregación de madera, esta congregación aquí es del tiempo del pastor Josías Braga. Há muitos anos atrás foi iniciado a obra aqui na Selva del Perú. E muitos anos os hermanos ha congregado em este lugar. Em este lugar muitas pessoas serviram ao Senhor nosso Deus, pessoas aceitaram Jesus Cristo como Salvador. E também tive a oportunidade de fazer alguns matrimônios aqui em esta congregação de madeira e estar aqui delante de nosso anexo de San José. Esta construção que os hermanos podem mirar. Deus é bueno, Deus é maravilhoso e cumpre suas promessas em la vida de su pueblo. Nós estamos agradecidos ao Senhor nuestro Deus, porque as manos poderosas del Senhor têm chegado hasta este pueblo, acá em San José, em el departamento de Chanchamayo, em el país del Perú. Como os hermanos han visto em el video anterior, nós antes congregávamos em esta congregação de madeira aqui ao costado, não? Muitos anos os hermanos aí congregaram, serviram ao Senhor nosso Deus, e Deus por sua infinita bondade e misericórdia ha bendecido a seu povo com esta construção. Eu alabo ao Senhor por el privilégio de poder ter aqui inaugurado esta construção em el ano de 2015. Em el ano de 2015 foi a inauguração deste local aqui de material nobre, não como se decimos acá em el Perú. É uma congregação de 7 por 15, 7 metros por 15. É uma boa congregação e aqui hoje temos muitos hermanos servindo a Deus, adorando a este Deus tão grande, a este Deus tão poderoso. Também queremos aqui agradecer a nosso pastor presidente, o pastor Vanderlei Melo, e a todos os obreiros, os pastores de nossa igreja madre allá de Brasil, que têm nos apoiado, que têm orado, que têm intercedido por esta obra, por esta missão, acá em el país del Perú. Estamos aqui em nosso anexo de Micaela Bastida 3, em Lima, Peru. Deus ha bendecido esta obra, não? Nós tuvimos o privilégio de construir esta congregação que os hermanos estão vendo. É uma congregação de 5,5 metros por 7,5. Para que todos sepa, acá em esta zona de Micaela Bastida 3, solamente temos nossa congregação. Por quê? É um lugar difícil para as pessoas, los obreros, los misioneros, pastores, subí por acá. Pero Dios es tan maravilloso y ha hecho milagro. Y aquí tenemos esta obra, esta construcción que atiende esta zona, ¿no? Toda aquí de Micaela Bastida 3. Ustedes pueden mirar por todas las partes que casi no hay iglesia. Si podemos contar aquí una o dos anexos, congregaciones en aquí en Micaela 3. Y es un grande milagro. ¿Por qué es un grande milagro? Porque todo que los hermanos están viendo por acá, los materiales, cemento, arena, piedra, hierro, todo esto tenemos que traer en las espaldas, ¿no? En la cabeza, en un sitio que podemos caminar aquí 1 kilómetro. Tenemos más de 1,000 escaleras también, como os hermanos vão estar vendo aí através deste vídeo. E não é fácil, hermanos. É solamente a graça e o favor de Deus em nossas vidas para lograr isso. Aqui disse para os hermanos, quando nós chegamos acá em este país, não? Há aproximadamente 6 anos e 6 meses atrás, nós pensamos aqui, tinha solamente a primeira parte aqui dessa parede delante, a fundação. E os cultos eram feitos allá em la casa do dirigente, o pastor Rufino Pariona Abajo, não? E trabalhando juntamente com os hermanos, logramos aqui construir este templo, um lugar de adoração ao Senhor, nosso Deus. E já estamos aqui congregando em este lugar, aproximadamente umas 30, 35 pessoas aqui, que está servindo ao Senhor. E sabemos que a obra do Senhor vai prosseguir avante.
E que os irmãos sepa todos estes ladrillos, tudo que é de cimento, pedra, arena, hierro, isto todo se traz em los ombros, em la cabeça de abaixo. Subimos aí aproximadamente um quilômetro, mais de 1000 escaleras. E não é fácil, pero Deus é aquele que dá a força para cada um de nós outros e para cada um de nossos irmãos para seguir avançando com a obra do Senhor. E futuramente, como os irmãos estão vendo, estas pedras aqui vão ser sacadas, vai ser sacada todas estas pedras e vamos trazer o mesmo nível do techo da igreja abaixo para que podemos fazer uma construção maior aqui arriba. Este plástico naranjado, aqui vai ser construído uma cocina e também os banhos para a congregação. Estamos aqui no estado de Chanchamayo, na selva del Peru. E neste momento estamos subindo para nossa congregação, nosso anexo de San José. Aqui está o caminho, é um caminho bem delgado, não bem angosto. Estamos subindo para visitar nossos irmãos allá de San José. Este anexo aqui de San José, quem está dirigindo é nosso irmão evangelista Marcelino. Estamos agradecidos a Deus porque podemos dizer que hasta aqui Deus tem nos ajudado, tem nos fortalecido, tem nos guiado por seu Santo Espírito. Estamos aqui passando para mostrar aos irmãos não as dificuldades. Muitas vezes um não pensa que é tão fácil, pero é difícil, não? Aqui subir para este caminho, muitas vezes nós outros subimos com a moto, esta moto que está aqui, não? É uma bendição que Deus ha dado a nosso irmão missioneiro Juan Carlos, não? Nós outros subimos sempre. Nós outros subimos com esta moto. E se vamos subir caminhando, se subimos caminhando aqui da pista abaixo, da pista abaixo hasta nossa congregação, aproximadamente uma hora e meia caminhando. E as dificuldades grandes, porque como vocês estão vendo, são muitas montanhas. Em este momento estou um pouco mareado por a altura. Eu creio que a pressão ha bajado. Pero Deus tem nos ajudado, irmãos, e estamos felizes porque estamos cumprindo o líder de nosso Senhor Jesus Cristo. Não? É uma região muito alta, cheia de montanhas. Estamos aproximadamente aqui a uns 1.500 a 1.800 metros de altitude. E quando pensamos subir aqui, não? Se falta um pouco de aire, e então baja a pressão do corpo. Neste momento sinto um pouco de temblores em el cuerpo, el coração um pouco acelerado, não? Está latindo fuerte el corazón. Pero Deus tem nos guardado, Deus tem nos fortalecido e nós outros alabamos a Deus porque Deus é bueno. Estamos teniendo aqui uma linda experiência por el Señor, gracias a Deus que Deus nos ha enviado aqui. Nosotros ya tenemos aquí en la selva del Perú, exactamente en la Merced, Chanchamayo, tenemos aproximadamente 2 años y medio, ya casi cumpliendo los 3 años. Y ha sido una experiencia hermosa, una experiencia maravillosa que Dios nos ha permitido vivir. Hemos empezado a hacer la obra aquí, teniendo un pequeño local. Dios nos ha bendecido y tenemos un local un poco más amplio porque la necesidad va creciendo al transcurrir los meses, los años. Hemos tenido dificultad porque la obra de Dios no es fácil. Dios nos capacita en el proceso, pero siempre la ayuda del Señor está ahí, capacitándonos en todo momento, enseñándonos cosas que a veces uno no sabe, pero en el transcurrir de los días, Dios te va dando la experiencia, te va dando la habilidad, el don, el talento para hacer la obra del Señor. Hemos estado bendiciendo a muchos familias, hay muchas personas que se han reconciliado, se están afirmando, familias que están viniendo poco a poco en la casa del Señor. La selva del Perú pues es un lugar hermoso, podemos ver aquí el paisaje precioso, la naturaleza. Sin embargo, a pesar de que es hermosa,
Vemos aquí la belleza de la creación del Señor, pero aún así hay dificultades. Hay dificultades que uno que nunca ha vivido aquí siempre está afrontando. A veces el clima, la lluvia, a veces el calor, a veces a los animales, algunos insectos que no hay en ciudad de la capital, en Lima. Pero cuando hay amor a Dios, pues todo se puede superar. Cuando hay amor a Dios, pues podemos sufrir, como dice la palabra de Dios, por amor al Señor. Y estamos aquí gracias a Dios, porque Él ha visto la necesidad aquí de las personas. Y yo quiero alentar a las personas, quiero alentar a jóvenes, a personas que tienen ese llamado de parte de Dios, que no tengan miedo, que no tengan temor. Dios les va a suplir todas las cosas. No hay algunas cosas que uno desea, pero Dios toca el corazón de muchas personas. Y Dios provee, en el último momento, el Señor provee todas las cosas. Así es que no estamos aquí por la voluntad del hombre, estamos aquí por la voluntad de Dios. Dios nos ha traído aquí y Dios es responsable, ¿no? Esta obra es de Dios. Entonces yo animo a todos mis hermanos que les sigan apoyando en oraciones, que sigan ofrendando por la obra de Dios. Hay mucha necesidad, hay mucha gente que no conoce a Dios y necesitamos muchos obreros que estén dando su vida. Y usted, mi hermano, que tal vez está ahí con ese deseo, no detenga lo que Dios está poniendo en su corazón. Ofrende, ore, y si Dios les está llamando para la obra, haga ese sacrificio por Dios. Dios no le va a dejar abandonado, Dios le va a proveer todas las cosas. Y podemos ver la fidelidad de Dios hasta el día de hoy. Dios nos ha bendecido con esta movilidad, con esta motito que tenemos aquí. Nos ayuda de mucho, mucho. Y Dios está bendiciendo en sonido, en muchas cosas. Dios realmente ha sido bueno con nosotros. Y lo mejor que podemos hacer es servir a Dios en el reino de Dios. Y vamos a dar fruto, porque lo que Él hizo por nosotros es muy grande. Y tenemos que retribuir al Señor lo mucho que Él ha hecho por nosotros. Así que yo te animo a ti, joven, hermano, hermana, que estás ahí, si tú eres joven, si tú eres adulto, aún si tienes tus años altos, no importa la edad que tengas, solamente Dios quiere un corazón dispuesto. Si tú pones de tu parte, Dios te va a ayudar. Sigan orando por nosotros, nosotros vamos a seguir adelante aquí hasta que el Señor nos permita. Sigan adelante, Dios tiene un plan para cada uno de nosotros. Que Dios les bendiga en el nombre del Señor. Alabamos a Dios por la vida de cada uno de los hermanos, por la vida de cada um de los pastores que tem nos apoiado em oração, que sempre tem orado por nós, e suas orações têm chegado ao trono de la gracia, e Deus tem respondido vuestras orações. Sigam orando por nós, missão está em el coração de Deus e também está em nuestro coração. La obra del Senhor não pode parar, hermanos. Sabemos que Deus levanta uns para que vá ao campo missionário, Deus levanta outros para estar contribuindo, e Deus levanta outros para estar sempre intercedendo, orando por las missões. Aqui estamos para agradecer a todos ustedes. Sigamos juntos haciendo la obra del Señor nuestro Dios, porque muchas vidas tenemos que conquistar en esta selva del Perú. E muitas das vezes não é fácil, hermanos, há dificuldade. Mas com a ajuda de Deus e a oração de cada de vocês, nós vamos lograr muitas almas para o reino de nosso Senhor Jesus Cristo. Que o Senhor me los bendiga e que sigam haciendo a vontade do Senhor, que nunca venga a se olvidar de las missões. Missão deve estar em el coração de todo cristiano. Que el Señor bendice a cada de ustedes. Está hablando el misionero Celso de nuestra iglesia ADRP, San José de Río Preto, Brasil. Hasta pronto.